Nifate hmasa bik ah nifate kan nunnak ah damnak lam a kan hruai i dawtnak in a kan zoh zungzaltu kan biakmi kan Pathian vancung kawlmi kan Pa a min thangṭhat in ko seh. A pahnihnak ah hika hmun ah mi hringtu pale ni hna ah hi hmun ah a rak chuak khomi hringtu pale vialte nan dihlak hika hmun in fale vialte aiawh in an zapi upatnak kan pek hna. I keimah ka ruahnak in vun chim awk pakhat te ka duhmi cu hringtu pale nih hin cun fapale nih chim loin fanu le nih hin hringtu pale dawtnak kong chim hna selaw hringtu nu le nih tu ah khin fapale nih nu le dawtnak hi chim selaw a ṭha hnga tiin keimah nih ka ruat i hi bantukin atu ni ni ceu thiang hna zongah hringtu pale dawtnak kong chim ding in caan ka hmuh khawh ca zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. I fale hna nih kanmah cio nih pale dawtnak cu tampi kan i fian cio mi si ko i kanmah kan i fian ning cio in kan rak chim ko le keimah nakin a chim kho deuhmi pale dawtnak a hngal i a chim kho deuhmi zong tampi an rak um ko lai nain fale nih pale dawtnak kan khansa ning cio le kan theih ning cio kha a lo le lo i ruahzia tu kan i thiam hna la ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh. I pale nih nan kan dawt bantukin fale zong nih kan in dawt ve ko hna ti kha vun chim ta ka duh fawn. I pale nih nan kan dawtnak hi a sung tuk hringhran. I fale caah zeizong vialte nan tuah siseh khoika nan kalnak hmun paoh ah fale kong hi nan ruat i rian nan ṭuannak zong ah siseh zeihmanh nan si lo bu kan si lo bu ah aw ka fate hmailei ah an nunnak ca tiin zei rian nan ṭuan paoh ah nanmah ca le innchungkhar khar caah kha nanmah ca nak nakin khan fale innchungkhar khar ca kha nan kan ruah deuh i zei rian paohpaoh nan ṭuan zong ah nan ṭuannak hmun paohpaoh ah ka fale hi zeitindah an si hnga tiin nan rian ṭuan caan zong ah fale nan kan ruah i fale ca he chet tiah thlen-ti he rian nan ṭuan i nan kan dawtnak kha nan langhter i nanmah nih zeitluk in dah a har zia kha tampi nan vun theih tikah kan fale hmailei ah hi bantukin zeihmanh kanmah bantuk phun in an um ve sual lai te kha nan kan phang i zan hmenh mitkuh voi loin chun hmanh ah din caan ngei loin nifatin te fale caah rian nan ṭuan i nan dawtnak kha nan langhter i thlen-ti he fale caah lawmhnak nan kan pek. Nan cungah kan i lawm. Kan pale nan kan dawtnak hi kan fale nih zeitik hmanh kan in cham kho hna lai lo. Asinain fale nih nan kan dawtnak hi kan si khawh chung in kan nun in siseh kan tuahsernak in siseh langh khawh le nan kan dawtnak upatnak pek khawh kan in zuam ve hna lai ti kha vun chim ka duh. A tampi zong ka chim kho lai lo i ruahzia tu ka thiam ko lo. Ka chim khawh lomi kha ka chim khawh lai lo caah khan tlawmpal te tu in hla in ka rak sak lai. Cawmtu ka pa dawtnak a vel sung hi kan nun nih a tlin lo a dawtnak cham ding in ka an ka zai hna ter cu law khuaza kip ah ka pa na kan chim tawn ka pi ka pu tuanbia Thawhbur chawva ngei lo sifah can le ei awk ngei lo pampiar in fing tlang cu caan kha atu kan chan ngai hi cungzing a ṭha tuk ee. Ka pa aw na tuar ciami tuar ding na kan sian lo ca fale nunnak ruah ah hramdom ar taphor in Hakha Thantlang na cul an chia na ton caan ah tangdor sifah in na nun nai sim tawn kha. Lautu Zophei ram Senthang zotung cul in thilri keng i khin in tlangtin na kai. Tihang dangcar na tuar fale nunnak ruah ah thlanti in fale hna lawmhnak tlultu ka pa. Dawtnak lakah sang bik Bawi Jesuh Khrih dawtnak chantu ka pa dawtnak no vel sung hi cham kho ti um lai lo nain thinlung chungah lei he nai ṭhen hnu zong nei nang nih rung hmun lai. Ka pa aw na tuar ciami tuar ding na ka sian lo ca fale nunnak ca ding Hamdom ar te phor in Thantlang Hakha na cul an chia na ton caan ah kan dor sifah in nan nun nai sum tawn kha. Kan chona kan pek ko seh. Sak cun kan sa bal lo i ruah cun ka thiam ko lo. Bantuk in ka hmun ah hringtu nu le pa, hringtu pale vialte nan dihlak a liamcia ah Pathian nih damnak he lam an hruai hna i nihin kum khat ah kan awn hin kan phat bal lomi ni ceu thiang hna zong dam lawm kan an pek dal hna bantuk in nifate nan nunnak ah Pathian tu nih tu nun nan dam nun khuasaunak in pe hna selaw hmai kum caan zong ah hi bantuk ten tling tein hringtu pale nih kan phat khawh ṭhan nakhnga nan umkalnak cio ah Pathian nih a thluachuah he dong cat lo in lam in hruai zungzal ko hna seh tiah ka bia ka dongter. Ka lawm.